Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja roibar, 18 tarík Ogost 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Ruáingga bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Bangladecót dukkót asé dé Ruáingga refugee ókkolor list 22,000or uore Bormar hókumote fai saik goríyoré 3,540 zon Ruáinggare 22 tarík Ogost 2019ot cúru gorí repatriation goríbolla Bormar hókumotor eçahóttu toiyar asé hoi Raitar hóborot Bormar Foreign Affair Minister giyói dé 9 tarík Ogost 2019ot mazé mocuwaraye fas óiye hoódde ére. Koksbazar elahat asé dé Ruáingga refugee camp ókkol 24 lombor, 27 lombor, 23 lombor campottún Ruáingga refugee ókkol foijjé buli, hás gorí ziín borderor dháke endilla camp ókkol foijjé dé óileyo, hás gorí Ruáingga refugee ókkol bec asé dé Kutufalong refugee camp, Baluhali refugee campottún honó ekzon foijjé dé nái. Ar Ruáingga refugee ókkol nizor issamaik, nizor monca mozin wafes zaibolla toiyar nái dé yían zana giyé buli Bangladecór refugee campottún Khin Maung e RFA t mazé hoiyé dé asé. Ar Ruáingga refugee ókkolóre gosíbolla hámica toiyar asé hoóde, ar toiyar táiyoré refugee gosíbolla hóbor ókkolót Bormar hókumotor eçahóttu zanat asé dé óileyo, Bangladecór hókumot ar UNHCR mili Ruáingga refugee camp ókkolót nizor issamaik wafes zoiya Ruáingga refugee ókkol asé ki nái survey gorí, tasrat gorí saádde asé. 2 bosóror bútore eke eke tinbar foijjonto Bormar zalem hókumote Ruáingga refugee ókkolóre gosíbolla toiyar asé hoi, yar age duibar foijjonto goijjíl dé ére Ruáingga refugee ókkol nizor issamaik wafes ekzonó giyé dé nái. Ar ehónor toiyarit mazéyo Bormar hókumotor eçahór hotá dé endilla Ruáingga refugee ókkoló razi nái. Arkanot mazé aij foijjonto larái fozzat zulum ókkol soledde e mozin Arkan cánti óiye dé nái. Ar Ruáingga refugee ókkolór demand hók mozin Ruáinggar tháiranta citizenship hók diyoré Bormáttu accíl dé kuzele dháiye Ruáinggare Ruáingga hoiyóre mataibóu hoóilde endilla aij foijjonto Ruáingga hoi matadde nái. Ar repatriationor karwair uore Bormar zalem hókumote Bangladecór hókumotor uore elzam lagade e mozin yar ageyó Ruáingga refugee ókkolóre repatriation óibolla Bangladecór hókumotor torfóttu toiyar gorí dilde yíanot refugee ókkole dhorail dé endilla ehóno Ruáingga refugee kessú dhorot asé buliyó hóbor faa giyé. Fúañti Bangladecót asé dé Ruáingga refugee ókkole Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye dil dé fañssán corotor uore arekbar zikir gorí dahái dedde ére 16 tarík Okthobor 2017t UN General Assemblyt Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye hoóilde fañssán corotor foóila cúrur ek lombor corot óiye dé Arkanor bútore soledde koum sáfayi zulum, larái fozzat zulum ókkol joldittú joldi bon óibolla hámica zorurot buli hoiyé. Yían aij foijjonto noóiyo. Dui lombor corot óiye dé UN fact finding mission Bormar bútore joldittú joldi zai insani hók maruwai zulum ókkol óiye dé iínoré tasrat gorí bon goríbor karwai zorurot hoiyé dé yían aij foijjonto fact finding missionor riportoré Bormar hókumote goiccé hoi kobul hádde nái ar neelai diyé dé genocide zulum goijjé dé Ruáinggar uore riportoré inkar gorát asé, ziyán aij foijjonto noóiyo. Tin lombor corotot dórmo forok gorí, koum forok gorí, sira sira asé dé ítarattún insani hókor zorurot de endilla janor hefazotolla safe zone laibó, ziyánoré UN or torfóttun security sáñte rakí faribór zorurot hoóilde Endilla zaga Bormar bútore aij foijjonto boinne de nái. Sair lomborot, Rohingya rifuzi ókkol wafes zadde óile nizor górot, nizor zagat wafes zaiyóre tái fare fán Bormar hókumotor torfóttu nal gorí dibar zorurot hoódde yíano óiye de nái. Rohingya rifuzi ókkolólla wafes gosíle rakíbolla kúla ziyól IDP ókkol kúli raikké de e mozin sair lombor córot óiye de nái buli hoór. Fañs lomborot, Kofi Annan Komisonor dháiye dil de riport mozin Arkanor hálotor uore Rohingya ókkolóre decítta mani loi karwai gorí zaibor zorurot buli hoiyé. Kofi Annan Komisonor dháiye dil de riportot 1982-or kanunoré báñgi Rohingya ókkolóre decítta mani loi Rohingya ókkolór hók ókkol dibolla hoiyé de óileyo aij foijjonto Bormar bútore 1982-or kanun raái di wafes zoiya Rohingya rifuzi ókkolólla NVC ókkol toiyar gorí raikké buli Bangladecót accíl de kuzole dháiye yó hoóil de asé. Rohingyar mosola hól óibolla dil de osól fañssán córot iín nóiyo de e mozin Rohingya rifuzi ókkole wafes zaiyóre yar age jinosaid zulúm óil de e mozin zulúmot zafán óibo buli hoódde endilla Bormar hókumotor hañsé lis ókkol defeçáiye de ereyó hát borat gorí ek borat sáik gorí naloiye hoói Bormar hókumote Rohingya rifuzi ókkolóre gosóiya toiyar nái de yían óite Rohingya rifuzir hókor mocuwara ókkol nógoré de yían loi hóbor ókkolót zana mozin ar kessú hóbor ókkolót leká mozin zana giyé. ICC, the International Criminal Court ottún 16 tarík Ogost 2019-ot Bormar zalem hókumote mozlum Rohingya ókkol hom cóinno ola asé de ítarare Arkanot mazé jinosaid zulúm gorí dec eri aái zagói fore fán zulúm ókkol goijjé de e mozin zulúm háiye de ítara ICC torfóttu bisar saádde óile Inglicót lekíyore óile ók, Bormisót lekíyore óile ók, Bangla zuban loi óile ók, Rohingya zuban loi óile ók, zulúm háiye de yóggua nize baze nizor bisarolla tíai fare fán fom loiyóre websaitot mazé nelai diyé. Ahéri din 2019 Oktoboror 28 tarík buliyó leikké de asé, zere honókkan dam dibor zorurot nái. Zodi ICC torfóttun Bormar zalem hókumote decóttu lori zagói fore fán jinosaid zulúm óite insáni hók maruwai zulúm ókkol goijjé de yíanor bisar saádde óile. Ar hás gorí bisarot mazé 9 Oktobar 2016 óite 25 Ogost 2017 baade óite zulúm ókkol goijjé de Bormar zalem hókumote yíanor bisarolla mozlum Rohingya ókkole ek ek insáni hókor dhái ókkolóttun, international community ókkolóttun nizor hókolla dorhás goijjíl de endilla nizor bisar sai hoi Rohingya maa boin óite zane fúra félaiyé de maa baf ókkol, fuzzí ókkol bon gorí raikké de ítaralla óite bisar saá hoi ek ek hóbor ókkolót, interview ókkolót hoóil de e mozin Rohingya koumolla kucíc goróiya ókkol, activist ókkol, leader ókkol, international community ókkol óite insáni hókor dhái ókkole mili ICC r hañsé, ICC r torfóttu bisar saiyé de yíanot ICC r prosecutor ukil Fetuwa Bensudaye 4 tarík Julai 2019-ot ICC r hañsé sáik goríbolla dorhás dil de asé. Rohingya ókkolóre jinosaid zulúm gorí Bormar zalem hókumote decóttu lorai diyé de e mozin ICC r mazé Bangladecór hókumote keisore goiccé de e mozin ICC r torfóttuno ICC r prosecutor ukil Fetuwa Bensuda ar ICC r tim aiyóre Bangladecór Rohingya refugee kemot hálot ókkol zaiyóre sai ICC nize baziyó Rohingyar bisar goróiya Bangladecór hókumoteyó bisar yíanot mazé tíyoiya ar ehón mouka di aiccé Rohingya ókkolóre nizor bisar nize tuaibólla, nize tíaibólla. Étolla Oktubor 28 tarikottún aró deri nofan Bangladecót asé dé Rohingya rifuzi ókkol maa bóin hára felaiyé dé ítara, baf bái hára felaiyé dé ítara, guli zohóm ola, hára síra ola asé dé ítarattún zoldi nizor bisarolla, nizor koumor hókolla bisaror dorhás tuli aibor zorurot buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Ar endilla siyasi karwai goróiya ókkole yó ehón uçí aiccé dé ripatriyeconor karwair uore Bormar hókumote razi óiye hoi Rohingya rifuzi ókkolore lalsi dahádde ere húciyar on saáde yían óiye dé zulúm ókkol goijjíl dé íinor uore bisar saáne ar nizor issá-maik wafes zaibolla aró endilla zulúmot foribólla toiyar asé né yían nizoré nizottún báfibor zorurot buli Bormar hókumot ó ICC edde ICJ r karwaittún háribolla Rohingya rifuzi ókkolore ripatriyecon goríbor toiyar óiye hoi hóbor nelai diyé dé yíanot kéyal rakíbor zorurot hoi ek ek hóbor ókkolot leikké dé mozin zana giyé. 16 tarik Ogost 2019ot Bormar State Councilloror hoibor zimmadar Zoteye Bormar hókumote cántir karwai gorédde ere lusani goijjé bagi dhái tinnúaye buli. Yar agor din 15 tarik Ogost 2019ot óiye dé Ping Ulingor Cé Stateor Nocur elehat mazé soillé dé larái fosad ókkol zere Bormar zalem militarir hókumotor kolej ókkol, iskul ókkol, geit ókkol, sekke ókkolore bagi dhái AA, MNDAA, TNLA tinúa miliyóre goliyóre maijjé dé ere Bormar zalem hókumotor zimmadar ókkol 20 zon hañsá-hañsí moijjé buli aró zohóm faiyé dé asé hoi hoódde endilla. Foila cúrurbar Bormar zalem militarir hókumotottú lusan óiye dé yíanoré zikir gorí lak thiañ 2800 lakor uore lusani óiye hoi Zoteye hoiyé dé ere asé. 16 tarik Ogost 2019ot State Councillor ofisot hoi 17 tarik Ogost 2019ot aiyóre Cán Stateor uttore larái fosad ókkol bec óiye dé lot fagiyé. Zere Cán Stateor Cóume cóoror elehat mazé larái fosador mazé foijjé dé decítta ókkolore ar zohóm faiyé dé ítarare basaibólla zadde garir mazé foijjonto laincar bum fori eriyó ekzon moijjé buli aró oinno zaga ókkolot mazé ek dhái loi ek dhái dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, guli ókkol marat asé dé yíanor zoriya atarafor decítta ókkol gór eri fara eri aizargói buli hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Endilla Arkanor bútore yó larái fosad ókkol solat asé dé emozin Rasidong elehat asé dé decítta ókkol din bodin larái zulum ókkol soledde yíanor zoriya Aikkafor uzu asóra Tokiyot loibolla IDP dukkíta hísafe foóñiccé dé asé buli RFA t zanaiyé dé asé. Arkanor bútore óite, Bormar bútore óite din bodin larái fosad zulum ókkol Bormar zalem militarir hókumote zari raikké dé emozin Bormar zalem militarir hókumotor uore ekcon loi karwai nogoríle Bormat cánti noóibo buli kessú hóbor lekoiya ókkole lekédde yó asé. Bangladecót asé dé Rohingya rifuzi ókkole nizor issá-maik wafes zaibolla toiyar nái dé yían ar Bangladecór hókumote asóra di sóoli zate yían óite Bangladecór decítta ókkole mozulum Rohingya ókkolore sai modot gorí zadde hálotor uore ehón Bormar hókumote eddhíkka ripatriyecon wafes gosíbolla toiyar óiye dé yíanot wafes zaibolla toiyar nái hoi Bangladecór Rohingya rifuzi kemottún zanadde yíanoré Arkan Time korespondensor Mistar Emran Arkaniye intarviu sáñte zanadde yían óiye dé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Emran Arkani, aijja añí Arkan Times korespondensor torfóttun kemp 24, 24 nombor kempor mazé aiccí. Tóile ehón Bormar hókumotor Bangladecóttun 22,000 Rohingyar list diya gil. Ér bútottun 3,540 zonoré Bormaye basí loiyé. Tóile íinoré 22 tarík Ogostor mazé íinoré nizaibó buli hoór. Tóile manúic íin ehón kemp 24, tarfore 26, 27 íinottún foijjé hoóide fúna giyé. Tóile manúic ínor razi aigiyé, tóile manúic ínor giya hondilla, issue hondilla, tará hondilla, ki zaibo ki no zaibo, taráttun aziya kessú hotá fusár lowa zaibo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Eyan hon kemp? 24 nombor kemp. 24 nombor kemp Leda. Accá, ehón Bormaye 22 tarikor mazé manúic nizaibo hoór. 3540 zon ítara basi loiyé. Tóile ehón onorá yó listot foijjó hoiyé de fúna giyé. Tóile onorá ki zaiba goi náki no zaiba? Añára no zai. No zai, añára no zai. Añára zaiyum. Honor dukanot. Accá, zaiba goi. Foila fottóm Allar cúkur. Accá, ji. Dusra lombor mere añára, accá, zaiba goi. Hondilla óile zaiba de onorá? Endilla óile zaiyum añára. Hondilla añára age ki accílam, Tairan accílam. Ji. Añára Tairan sagan añárar hókkan zettót tará hári loi félaiye. Ji. Hári loi félonor dara ehón añárattú, añára tarattú ki notun magi de no. Ji. Añárattú loi félai de híyan magi de añára. Ji. Tóile añára duniyar, añára hókkan añára magi de. Ji. Tóile añára hókkan magite, duniyar ollare zedún niki arbicin loi só, zedún giya duniyar manúic daidor ókkol asé, ji, tóile president duniyar, bisarkar ókkol asé, ítara hotá añára zanai, ji, añára zaito sai, añárar citizenship zudi añára zudi ódde zudi ki dedde óile, añára Tairan sa dedde óile, ji, añára age Tairan sa accílam, ji, Tairan sa gan añára zudi wafes de féle dóile, añára zaiyum. Ji. Ar zaibar agottún, ji, eriyar ekka hommere, 2012 mere ze manúic refugee banaiyé, ítarare zudi ki, ódde zudi tarare zudi giya, Tairan sa diyore zudi tarare zudi dedde óile, tóile añárare monzur gora no foribó, añára one zaiyum. Ar zaiyum de fijin, añárare ehón zulum goijjé, añárar maa boinaine ókkole, baf ókkole beci zulum goijjé. Tóile zulum gorar rep, maa boinaine rep goijjé, zulum goijjé, zulum gorar dara añárattún dor lager hókumot íba zalem hísabe etolla duniyare añára diya loncori diya foribó. Iye ekkán. Bar dusra, tesra lombor mere óilde ki, añárar mal doulot hári loi félai de híne añárare wafes diya foribó. Añárar gór, añárar bira, añárare diya foribó, tóile añára zair. Ek lombor mere añára cúkur gorí, tóile Bangladecor gerami báiyainore beci cúkur gorí, alhamdulillah, sorkaror beci cúkur gorí. Tóile añáralla rahám sáte, añárar uzu mata bor dóile, añárar ki, Cek Hasina, amma jan Cek Hasina mati buli añára acá gorí. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, samettún añáralla buli matiyore, zaibo buliyore añára, híbare loi só añárar Bangladecor Cek Hasina, amma jan Cek Hasina loi só añára duniyare e hotágan zanai de, añára Tairan sagan añára diyore dedde óile, añára to ki, zai di. Accá, onora fúnen dilla? Incállah taala, incállah. Accá, onora dekó yián 24 nombor kemfor manúic zin Bormat zaibolla listot foijjé ítara. Tóile ítara ehón hoódde añára endilla endilla hálot óile zaiyum de. Tóile agottún Bormar mazé zin IDP kempot táigiyói Rohingya, tarfore farar mazé táigiyói. Tóile agottún ítarare de asé Rohingya thairán de hoiyóre ki gorá foribó? Decótta mana foribó. Tóile tarare de asé nizor farar mazé gór diya foribó. Tóile endilla ítarare agottún gorí deháile tóile añára zaiyum de. Tóile tarfore ítarare zodi Rohingya thairán de mani loile, tóile endilla sairgán hoiyé, agottún de asé nizor farar mazé foóñsai diya foribó, endilla Lungchurore diya foribó, safe zone diya foribó, tarfore de asé, Lungchurore diya foribó, tarfore Mulan erar mazé foóñsai diya foribó, zin Sungchung óiye ín diya foribó. Tóile endilla óile de asé Rohingya zin listot foijjé ítara zaibolla razi, ar noóile tará zaibolla razi. Accá. Yar agottún IDP kempor, ji, ji. Hínore diya foribó. Ji, ji. Agottún IDP kempor hínore ki gorá foribó? Hál gorá foribó. Hál gorá foribó. Jel hana diya foribó. Accá. Bekosur zin Rohingya ókkolore de asé jel hanar mazé bon gorí raikké. Agottún ítarare ki gorí diya foribó? Rehái gorí diya foribó. Ítarare rehái gorí diba de, IDP kempor mazé asé de, ítarare tairan sa diba de, toi añára ki? Oke, añára saiyó, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.